Kas digitoy apakasaritaan iti daan at tulag ngadda anay baldit iti lokot ti pagbasaan. Digitoy amamadto ngadda anay surat. Iti Jeremias 11 iti 6 akinunana ket sa wonto amin digitoy asasao kadakwada ngem saan danto ipangag kadigiti do mahandang ipangag igitihan amamati iti kastoy apamayan iti linaon iti Biblia kakas kinunana saan danto nga ipangag umayag kanto met kadakwada ngem dida kanto sungbatan tano adda tayo iti kastoy apamati gain tayo isalaysay iti kay papanan digitoy asursurat kas kadakwada digiti nagakaw ng matattao no nasaya atin tayo panagsao handa kamot asungbatan iti dages no diket isuda agdengegda iti nasaya at asasao kas adda nga naisurat digitoy nga iti panangutob iti umiso ken pilyen digitoy ken kailangan nga ornosen so digiti kas kay papanan digiti sursurat nga nagpamati kas digiti nagpamati idi iso nga kakabsat kas itinay surat manen iti Jeremias kas iti pamaneknek iti 11 iti 16 nga kinunana ket ni Jehova kinunana kanyak iri waragawag mo amin dagitoy asasao kadagitil ili iti bay bagbagana da iti apunto ngayon ili tattao met laeng iti na pangibagbagaan digitoy ngayon ili ngadda iti panunot ken iti puso itong kaltao kas ibagbagana han ngayon ili nga adda ditoy rabaw ti daga no diket adda kada tayo met lang iti ili iti Dios nga ibagbagana iso digiti kabsat kas na imaldit iti surat iti Huda ken kadagiti lanlansangan iti Jerusalem iti Jerusalem adda met laeng iti unod tayo nga nagakunig sa dingato Jerusalem sa dingato nga ibagbagana kas mabasa ti linaon ti Biblia ak kunaem denggenyo daytoy asasao daytoy atulag ket aramiden nyo ida iso nga no da tayo anapudno agpamati aramiden tayo nga rod iti kas may tutop kadagiti sursurat iti linaon iti Biblia tadigitoy addadtoy iti pamaneknek nga nagtaod iti Dios sa dingato nga digitoy naibalikas kas kinuna naman ni Jeremias 21 iti 14 ket dosaen kayto kas mayan nurot iti bunga dagiti gapwanan nyo iso nga no madi ti araramid itonggal tao iso ti dosaen ti Dios kas kinunana kas iti panagsao kumati dakes a panagpanpanunot so dayta iti dosaen na iti kararwamet laeng iti tao gapu ti sao nga nagtaod kenkuana kuna ni Jehova ket nang pasgedakto iti maysa nga apoy ijay bakir na anya ti bakir na han nga bakir nga dadtoy alubong no di ket iti bakir na adda mo lang kada tayo iti panunot ken ti puso tayo digita
iti bagbagana ngadda anay surat. So digiti kabsat ket kunaen to amin nga adda nga aglikmot kenkwana. Tay taglikmot kenkwana adda mo lang sa dingato nga si papanunot tayo iti Dios ti kita ti kayat na nga sa uwin kas nauneg kay papananig iti sorsorat. Isu nga pisusuken tayo iti nauneg ana Diosan ngadda iti linaw iti Biblia. Tadi gitoy mapateg nga adal ngagturong kenkwana. So digiti kabsat kas adda kay papanan digiti asursurat. Ket agyamanak digitoy nga adal ngadda iti linaw ti Biblia tadigitoy naisurat idi digiti mamadto nga iti kungkunada idi iti daan natulag paltiing pailaen iti Dios nga nagapos sa dingato ta idi awan pay iti umay mangisalakan nga isu na po nga Kristo ta iti akem na adda iti baro atulag Matyo nga inggana kini Juan. Ket digitoy isupay lang idi kakas mauwagan digiti mamadto kas kini Jeremias ken digiti dadduma nga mamadto anapudno. Tado mo digiti mamadto idi nga han nga husos to kas iti nasantuan nga kay papanan digiti sorsorat. Isu agyaman nakakabsat digitoy nga adda iti linaw ti Biblia nga pakasursuruan tayo diyoren no awanen digiti mamadto itultuloy tayo tagsukimat kas adda ngayon tayo pagilasinan ti linaon ti Biblia. Ket agyaman na iti Dios Ama igitoy nga intayo pagibatayan pagibasaran ti linaon ti Biblia. Ket agyaman na iti Dios Ama nakabalin iti sa amin. Amen.